Bale yn dal i fyny rhywfaint yn y gwynt cryf yma. Peniad da ac yna'n cael ei chasglu gan Jack Wilson. Mae e'n bwydo Cisse. Cisse'n croesi at Fawcett. Fawcett i gefn ar gol o troi gelfydd! Symudiad gorau'r gêm i Hwlffordd gyda Wilson a Fawcett yn cyfuno a Fawcett sgiliau hyfryd yn y cwrt cosbi i droi ac yna i ergyd drwy'r chwith yn cael ei rhwystro a'i chlirio. Croesiad peryglus, a Bray yn ei gollwng hi! Cyfle fan hyn! O, ni wedi cael ei harbed yn wyrthiol gan Lee Jenkins ar y linell i Aberystwyth. Y camgymeriad gan Zabre, y cyfle i Hwlffordd, a Jenkins yn arbed Aberystwyth. Richards. Richards yn ei lledu ddi, mae Wyn yn ôl. Ond dyma Wilson, Wilson ar draws wyneb y gôl. Wilson y tro hwn yn methu'r target. Tafliad wedi chymryd yn sydyn, Fawcett yn mynnu'r bêl. Dyma Fawcett mewn i'r cwrt cosbi, mae wedi wneud yn dda. Dyma Jordan Davies ar y foli, bêl yn cael ei chlirio, Shepherd! Dros y trawst ac i mewn i'r maes parcio. Ffôn. Owen, lan at Owain Jones! O! I gyffyrddiad cynta ers dod i'r ca. Cyffyrddiad hyfryd gan John Owen i lwybr Jones, ond Jones yn methu manteisio a Leeds i yn arfer yn gyffwrddus yn y diwedd. Fil, fil a digon o le o flan e. Parhau i fynd, fil, fil at y postyn pella. Matty Jones ar ei drod chwith, nath e ddim dalu, ond o! Am gyfle i Owain Jones i ail ers dod i'r ca ar ei drod chwith, oedd hi'n hedfan tuag at y gornel, ond am arbediad gan Idzi. Jones a Fil dros y gic rydd, Fil a hi, mae'n un dda! Ac mae gôl! A Bradford sydd wedi sgorio i Aberystwyth. Gôl eiraidd i'r ymwelwyr yn y ras i aros yn Uwch Gynghrair Cymru. A gyda deg munud yn weddill, mae Aberystwyth ar y blaen.